Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Ekramullah. Aziya 15 tarík Julai 2024, cómbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Arkanor decítta Rohingyalla bóli ham gorí zadde ítalla Amerikare cúkuriya Rohingya. Arkanor Modu cóorot Mogor gór fúrar lustanor hálot. Bormar decór Mandalay dhéng hoóde énanot militari kaunsilor hámla decíttar bidecór hóbor. Israilor hámla Folostini Gazar maincór cóhid. Hóboror tofsil. 2016-2017 mazé militari hókumotottú NLD miliyóre Rohingya Musolmanor uore jenosaid gorónor zoriya 10 lak foijjonto Rohingya Bangladecór zobinor uore sára loiyé dé ítarallá dó Arkanor uore baki asé dé Rohingya ókkole bálayi torikar sáte bisar faibolla bóliyóre Amerikar torfóttun kucíc gorí zadde énolla bóliyóre Rohingyar dhai ókkol sófor óiye dé íbar mazé Amerikare becá-becí cúkuriya zahér goijjé dé yó asé. Arkanor decítta Rohingyar uore din bodin ocánti ókkol diyaiyé dé éntun bálayi azad óibolla bóliyóre Rohingya bisar faibolla bóliyóre Amerikar torfóttun modot gorí zadde énanolla bóliyóre Rohingyattún kúci zahér goijjé dé énanoddú NGO ókkolor torfóttun Rohingyalla bóliyóre sai zadde énanolla bóliyóre Rohingyar dhai ókkolor torfóttun becá-becí kúci zahér goríyóre taráre hoiyé dé yó asé. Endilla Rohingyar bisar ICC, ICJ, Arjentinar kuthot solodde bisaroré Rohingya bálai torikar sáte fai zaibolla bóliyóre Amerikar torfóttun kucíc gorí zaibo dé énanoré Amerikar torfóttun elan goríyóre aiccé. Ar dhákor torfóttun UN or embassador NUG r hókumotor zimmadari adai gorí aiyé dé Aung Kyaw Moe Tun torfóttun Amerikar Illinois Penn Chicago hoóde énanor mazé sófor óiye dé íbar mazé Bormar decítta manúic ókkol loiyóre mocuwara goijjé dé íbar mazé Bormar decór mazé zoldittú zoldi dhimokresi aiyóre NUG hókumot gorí zaibolla bóliyóre yó NUG r UN or embassador Kyaw Moe Tun torfóttun mocuwara goijjé dé íbar mazé NUG r bidec waziror dui lombor zimmadar U Maw Zaw yó cámil aiccé dé yó asé. Arkanottú ocánti solodde énoré bálayi torikar sáte hól gorí zaibolla bóliyóre yó NUG r torfóttun kucíc gorí zar bóliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé Rohingya NUG report. Arkanor Modu cóorot asé dé Cuiza hoóde énanor Ompla fara Mokfara mazé militari kaunsilor torfóttun hámla goijjé dé íbar mazé 13 tarík Julai 2024 házinna 5 bazar dé thaimor mazé becá-becí Mogor gór ókkol furadde félaiyé bóliyóre yó AEN or mazé leikké dé yó asé. Endilla Mogor gór ókkol becá-becí furat diyé dé éçe bútore lutfat ó gorí félaiyé en hoiyóre Mogor torfóttun elan gorí aiyé dé énanoddú Modu cóoror mazé Mog bagi loiyóre militari kaunsil loiyóre zobordos hámla gorí aiyé dé íbar mazé ehóno thaimor mazé becá-becí Mogor gór ókkol furadde félar en hoiyóre AEN or mazé report zanai aiccé dé énanoddú. Endilla Modu cóorot asé dé Rohingya ókkoloré yó din bodin ocánti diyaiyé dé yó asé. Endilla Modu cóoror mazé asé dé zaga ókkolor mazé Rohingyar hátiyar dóijje dé dhai ókkol lorasora gorédde dahá zar bóliyóre yó Modu cóorottún hoiyóre aiccé dé énanoddú. Endilla Modu cóoror mazé asé dé manúic oddú begór boniyóre oinno zagattún sára loi táikke dé manúic ókkolor torfóttun elan gorí aiyé dé mozin añára Arkanor zobinor uore tákito sai, añára Rohingya koum, añárattú ekkán nam, añára yían lagiyum, añára age zendilla gorí táki aiccí, ehóno engorí táki zaiyum, en hoiyóre Rohingyar dhai ókkolor torfóttun ó elan goríyóre aiyé dé yó asé. Arkanor Cuiza hoóde énanor mazé ehóno thaimor mazé din bodin hámla ókkol gorí aiyé dé íbar mazé becbák Rohingya ókkolottún farattún neliyóre oinno zagar mazé zaiyóre sára luwa foijjé dé énanoré yó Modu cóorottún hoiyóre aiccé. Yián óiye dé The Arkan Express News Report. Bormar decór Mandalay Daing hoóde enanor Mongkong cóoror fuk dáke asé dé endilla zaga hodúnor máze Julair 13 tarikor hálotor máze militari kaunsilor torfóttun boro hátiyar maronor zoriya decítta duizonor moot óiyoré só zonor uore decítta zohómor sáte gáil óiye dé enanore Mandalay Daingor farar zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé enanoddú Mongkong cóoror máze hámla goijjé dé ibár máze 50 bosór umor óiye dé endilla maiyafua uggwar gattú foronor zoriya mori giyé bóli yó diyó RFA máze zanaiyé dé yó asé. Mongkong cóoror fuk dáke asé dé zaga ókkolot boro hátiyar ókkol din bodin mari aiyér dé ibár máze decíttar mootoddú din bodin gáil óiyoré aiyér dé enanoddú decíttar górbari yó becbák furiyóre lussán ói zargói dé éçe fañssán gór becá-becí furiyóre Mandalay Daingor máze furi giyé dé yó asé. Endilla din bodin TNLA r torfóttun militari kaunsilor uore hámla gorí aiyér dé ibár máze TNLA yó ehónor thaimor máze aró hámla gorí zaibou bóli yóre yó hoiyé. Yián óiye dé RFA riport. Folostinor Gazar máze Israilor torfóttun din bodin hámla gorí aiyér dé ibár máze din bodin Gazar manúic ókkol cóhid ói zargói dé ibár máze 13 tarik Julai 2024-or hálotor máze Folostinor máze dukkíta boni táikke dé íntun 90 zonor uore manúic cóhid ói giyé dé enanoddú 300-or uore manúic gáil ói giyé bóli yóre yó Hamasor torfóttun elan goríyoré aiccé dé yó asé. Israilor torfóttun din bodin drum oddú bum ókkol loiyóre hámla gorí aiyér dé ibár máze dukkíta kemp bani táikke dé éçe foronor zoriya becbák dukkíta manúic ókkol cóhid ói zargói dé enanore Folostinor torfóttun elan goríyoré aiyér dé enanoddú Khan Yunis cóor hoóde enanor máze yó din bodin Israilor torfóttun hámla gorí aiyér dé ibár máze becá-becí górbari lussán ói zargói dé oddú decíttar moot ói zargói dé enanore Hamasor torfóttun elan goríyoré aiyér dé enanoddú 9 mac foijjonto óiye dé larái ibá bálaiyí torikar sáte aijjó bondó noódde enanoddú 9 macor uore maramari soli aiyér dé ibár máze Folostinor Gazar máze 38,350 zonor uore maincór moot óiye dé enanoddú éçe bútore becbák gura fuaindór moot óiyoré aiccé dé enanore Hamasor torfóttun elan goríyoré aiccé dé enanoddú Israilor torfóttun bondók banai laikké dé endilla manúic 10,000-or uore asé dé enanore yó Hamasor torfóttun elan goríyoré aiccé dé yó asé. Dec duniyair torfóttun Israilore elan gorí ailé yó Israile honókkan hotáre no maniyóre din bodin maramari gorí aiyér dé ítalla bóliyóre Hamas ó bálaiyí torikar sáte zuab di zaibou bóliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé Folostin Gaza riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore dehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.